meet kehang alamthe ke lason henlo, nelitum dak Langkhon Festival Amri alongsi nelitum hanglo. Lake nelitum association pensi nelitum a-committee form lo pini, lasi nelitum Amri lapen Chinthong lapen Ramla nelitum along la hiri kethom nelitum lasi hanglo. Lasi ladak nelitum kachingvai pon ke lason henlo, nelitum kedamtang aningkan ta kadokave ta nelitum beha bepar pen choklem, sapsap choklem pen nelitum hem ahum purti pen sitame ma konat ne pen ri arlan pen sitame rong asor aphan nelitum poisa pilo, erong pen elak lak ni pusta lapen nelitum pi pen alanglitum puthot angtan pen kevang atum alanglitum ador kethe pen namlo. Shillong ke lapen neli ta ador ke kom, haladak ke 150 pen alangtum Bihari atum namlo adak ke. Lapen nelitum dak alangtum ako nangnamthulo, matne a-Miya, matne a-Bengali, matne a-Bihari atum nangnamthulo, dak 100 pen alangtum namlo. Lasi nelitum la pini press meet kehang ke lasonlo, nelitum ladak Amri kadokave nelitum lapen Chinthong lapen kadokave Ramla nelitum association nelitum form pen angtan aphan nelitum chakchelo pusi nelitum chingvai pon lapen chepapass ponlo. Lapen mat ma ador kethe namdet pu nelitum ladak committee nelitum form lo, nelitum mat ma ador kethe kenam, penap pen kenamlo pulote nelitum fine abang ke 5000 pusi nelitum cheparai ponlo. Lasi nelitum ke chak thekthelo, langtan pen kevang atum ke, nelitum local bepari ta dopik, lapen ison alam nanglitum kadokave council asor aphan ta choningrilo nelitum, alanglitum aphan ko-an nelitum chepaduk cheplak vote pi pahailo. Seta alanglitum nelitum ke la Amri along nelitum ke Amri, Chinthong, Ramla amonit nelitum jaru pensi nelitum kerenglo. La jaru akheti klempo, lason nelitum osomar pacharlilo lapen ason son nelitum khoros lo lapen kecho kejun pen danglok, sok ke nang kadokave ta non ke sok kheti ke rengre, lason jaru si choklem pen nelitum reng-ilo. Lasi alanglitum government a-tax ke-en ke lason henlo, oguri ke lakh 12,50,000 pensi alangtum government tax ke-en. Government value. Lapen umja kani abang ke 10 lakh si alangtum en. Seta pini nelitum aphan nangkerung abang ke, nelitum aphan per kg alongsi nelitum 15,000 nang-endetlo, lason ke per kg chokche, along per kg alongsi 7.5 nang-endetlo per kg alongsi. Lasi lason ke nangtum pini penap pen angbong nanglitum Sar Tuliram Ronghang aphan tum kachinghon nei CM aphan choningri parpiklo, pini penap pen angbong nangli alangtum aphan pura nelitum aphan a-rate pakomji aphan, laso moho la a-rate pakomji aphan, tax pakomji aphan nangtum chingvai asonte keme par pusi choningri parpiklo. Lason thakthak nelitum kachingvai pon ke step ke sonsi dengponpo. Penap pen jongsi angtan pen kevang bepari pulote nelitum matsi angtan pen kenam abang abang nelitum 5000 fine hangpo namdetlo pulote. Difference lang nangpo. Oh. Jongsi Shillong along jongsi 120 jongsi sulilo tangte, ili dak nampo 100 toka. Ili mohor aphan pinangpo 7.50, 7.5. An aro pithu nangji ili gari bhara siding dolang, dak sika pho pinangpo. Ako labour dopo nelitum sika thom. Ako nelitum ha Shillong along nelitum thondamji, hadak Bhoirombong gate along dak ili Assam asu aphan ke Shillong a-police atum dak ake-ong si hangji. Ek pickup along, one Bolero pickup alongsi latum kehangji ke 2000. Maulasnai along ili pinangji 500. Ako dak Mugaphet dak nelitum Meghalaya Council tax ako hadak pithu nanglang. Ako ili alin dak hadak thanji pulo tangte dak 100 toka, Shillong dak 106 toka, pa 108 toka pute dak ma nelitum ke 100 toka ke nam un-elo. Mothote dak barikha pen poisa varve amiyat bepari atum ke non vang thop thoppo, anke latum ke barikha kerap a-local bepari aphan ke turchor asonsi manlo. Ili ke latum kiju longle kijun longle, latum keduk kelak ahut, kesu keboi ahut, kangri kangrang ahut nelitum ke poisa latum aphan pilo. Ko ajat ahin pen ajat budik pen sita ili latum patorlo. Anke pini anke ili ke ha miya bepari vangpo, katamari ponpo, anke ili aphan ke rong asor ke bisas selo, akethe ador si hangpo. Ako pu-an ta suse. Ako mohol ta bat ongpiklo penang ke. Lasi ili ke dak local a businessman atum ke ili ke kroi thekthe. A sorkar aphan ta ili ke kroi thekthe lapu ateng pute. Choningrilo lasi council, CM, EM atum ta la mohol tax ke asap iliphan ta lang nangji. Rat apoisa la-an churet ta ale ave. ক'ব খোজো ৰাইজক, লগতে যাতে বাৰিষা সময়ত আমাৰ যিসকল বেপাৰী, আমাৰ লোকেল বেপাৰী, তেওঁলোকৰ পৰা পইচা বিচাৰি আহে আৰু আমি দিওঁ আৰু আমাক মাল দিব নোখোজে। আৰু অহাবাৰৰ পৰা যাতে সিহঁতে আমাৰ তাত পইচা নিবিচাৰি বাহিৰৰ বেপাৰীৰ পৰা পইচা লওক, তেতিয়া আমি তেওঁলোকক আপত্তি নকৰোঁ ৰাইজক। আৰু এইটো ক'ব বিচাৰোঁ যে পাৰ গাড়ীত আমি মহলক 7.5কৈ দিব লাগে, 7 পইণ্ট পাৰ কেজিত। আৰু কাউন্সিলত ধৰিছে আপোনাৰ আমাৰ ঔগুৰি ৰেঞ্জত এবাৰ গভমেণ্টৰ 10 লাখ টকা ধৰিছে। আৰু উমজাকিনিত, অ' চৰি, উমজাকিনিত 10 লাখ ধৰিছে আৰু ঔগুৰি ৰেঞ্জত 12 লাখ 50 হাজাৰ গভমেণ্ট টেক্স দিব লগা হৈছে। সেইবাবে মহলসকলেও লৈছে পইচাটো, আমিও ইমান বেয়া পোৱা নাই। তথাপিও ৰাইজে যাতে এই পইচাটোৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি আমাৰ দামটো আমি কমিটিৰ পৰা যিটো ধাৰণ কৰা হৈছে সেইটো মতে মালটো বেচে। আৰু ৰাইজেও কষ্ট কৰিছে, আমিও বুজি পাইছোঁ, যাতে আমাৰ কষ্টটো ৰাইজে বুজি পায়। আমিও বাৰিষাত পইচা দি থৈ দিছোঁ, আমিও নিজৰ পইচা আমি বেলেগৰ পৰা আনি হ'লেও দিছোঁ। আৰু বাহিৰা নেলিৰ হওক, মেঘালয়ৰ হওক, যিসকল বেপাৰী, তেওঁলোকক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে লোকৰ মালৰ প্ৰতি কাৰোবাৰ মাল বুকিং থাকিলে সেই মালত যাতে দাম দৰ নকৰে। আৰু সেই দাম দৰ কৰা যদি আমি গম পাওঁ, আমি কমিটিৰ ফালৰ পৰা তেওঁক উচিত ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব। যিসকল বেপাৰী, মই বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে বেলেগৰ মালৰ প্ৰতি, যাতে বেলেগৰ মাল বুকিঙৰ মালত যাতে 5-10 টকা দাম বেছি দি লৈ অহাটো উচিত নহয়। তেওঁলোকে যাতে এনেকুৱা নকৰে। কাৰণ আমাৰ এই খিলঞ্জীয়াসকলে যিখিনি ঝাৰু ব্যৱসায় কৰি চলি আছে, বছৰত আমি এবাৰে কৰোঁ এইটো বিজনেছ, এবাৰ কৰিয়ে চলি আছোঁ। সেইবাবে তেওঁলোকে যাতে আমাৰ এছ'চিয়েশ্যনৰ থ্ৰুদি জনাইছোঁ, যাতে সকলোকে আমাৰ পেটত লাত নামাৰে, তাতে আমাৰ এইখিনিয়ে কৰ্তব্য কৈছোঁ। ইতিমধ্যে সাধাৰণ